Í þætti kvöldsins kynnumst við Axel Bóasinni verðandi atvinnukylfingi, sjáum Ríkard Daðason fyrirverandi knattspyrnukappa sem keppa í speedgolfi og berum saman drivera og bolta sem notaðir eru í dag við þá sem notaðir voru fyrir 30 árum. Þá eru við konur Akureyri. Heimaslóðir. Heimaslóðir. Hérna byrjaði ævintýrið. Nú ætlum við að leita. Ekki mitt ævintýri reyndar en eitthvað ævintýri. Margir góðir kylfingar komið hérna. Meðal annars þú. Já. Framtíðin þín. Já, ég framtíðin. Já, það ekki? Jó. Heyrðu? Yes. Viljum að fara í millihögginn? Í rauninni svona pitchhögg. Við sáum það á stuttaspilsprófun að það nú kannski eitthvað sem við þurfum að vinna aðeins í. Já. Og hérna. Þú segir það. Þar getum við bætt okkur. Já, komið ekki nógu vel út síðast. Það voru í rauninni 65 og 45 metra höggiðin sem að dróðu svolítið niður í prófuru. Já. Og til þess að hérna, gera betur næst þá þurfum við að bæta það. Já, það er smá rými til þess að bæta það, held ég. Það er smá rými til bætingar. Það súma. Það er gott að þetta kom. Are you kidding me? Ok, nú er kemur alvöru. Góður. Nei, venni. Flaffið. Nei, ekki flaffið. Það var málið. Eitt sem við töluðum rosalega mikið í fyrra. Það er lokast að hann. Ég glemdi að taka upp þættina. Þetta er á vottinu. Það er lokast að hann. Þú verður að halda lokastöðinni þinni. Hérna ekki. Já. Ekki bara höggva boltan. Nei. Því að í flestu tilvikum hefur þetta bara að slá niður, að þá er það út af að þú ert að setja kraftin bara í boltan og við þurfum að fá kraftin í gegnum boltan og upp í lokastöðun. Og lokastöðan er hérna? Já, og þú vilt bara standa hérna í þessari stöðu og horfa hérna á eftir boltan. Ok. Prófum það. Og í rauninni, allt sem varst að gera var mjög gott. Komum okkur bara aðeins betur upp í þessa lokastöðu höldumenni. Allt var gott nema höggið. Allt var gott nema höggið. Okay. Hvernig lokast hann? Hún var geggjuð. Þú ert svolítið að bara... Að höggva? Já, fáum svolítið flæðið í gegnum, klárum, alla leið upp í gegnum sveifluna. Koma svo. Okay. Þú ert töframaður henni. Ég ætla hann bara. Þarna. Halda. Ef þú ert að höggva, þá erum við ekki að tryggja það að kylfan sé stöðu í gegnum höggið og þetta er bara árás niður í staðinn fyrir að þetta flæði alla leið í gegn. Og vendum við svolítið á að halda lokastöðunni. Það er bara númer 1, 2 og 3. Hvort þú með driver eða putter eða allt þar á milli. Höldum lokastöðunni. Flott. Geggjað högg. Snillingu þenni. Takk að þér. Nú erum við hérna á 13. teig í korpunni. Já. Og aðeins teiga, má maður aðtapna sér bara hvernig sem er. Má ég bakka hérna lengst ef ég er milli kylfa eitthvað slíkt? Hvernig er reglan með það? Nei, teigurinn er skilgreindur í golfreglunum þannig að hann, við erum með teigstæðið hérna, þar sem að teigarnir liggja. En teigurinn sjálfur sem að þú átt að slá af, að hann afmarkast af fremri brúninni á teigmerkjunum, þannig að þú má tíja upp alveg að fremri brúninni og síðan er hann 2 kílulengdir til baka. Þannig að þetta er ferhyrningur sem að afmarkast af fremri brúninni, 2 kílulengdir til baka og boltinn verður að vera innan þeirra marka þegar þú slærðu. Það eina sem skiptir máli er það að boltinn sé innan teigmerkjunum.
Axel Bóasson er 25 ára kylfingur sem er að hefja feril sinn sem atvinnumaður í golfi. Axel hefur alla tíð búið í Garðabæ en æft með Keili í Hafnarfirði. Hvenær byrjaði þær í þessu? Fór á fyrsta námskeiði mitt þegar ég var 8 ára. Okay. Byrjaði í Garðabænum 10 ára. Fór yfir í Keilir 11. Og gekk í klanið þessu kvöldum að dæna. Og já, það kannski ekkit skrítið því móður Axels er Kristín Sigurbergsdóttir, systir Björgvin Sigurbergssonar, margfalds Íslandsmeistara, og föður Guðrúnar Bráar Björgvinsdóttur. Þá er Jóhann, bróðir þeirra Kristínar og Björgvins, faðir Tinni Jóhannsdóttur Íslandsmeistara, og til að toppa allt þá er Guðbrandur, bróðir Kristínar og Björgvins, giftur Þórdísi Geirsdóttur, sem vann Íslandsmeistaratitilinn árið 1987. En talað er að Guðbrandur hafi smitað fjölskyldan af golfbakteríunni, meira að segja, gömlu hjónin. Mamma og pabbi hafa alltaf verið rosalega duglega að fylgjast með og hafa verið þekkt fyrir það sérstaklega í klúmni okkur að sitja undir vegg og taka á móti allir fjölskyldinni í meistaramóti. Við höfum náði að vera, held ég, 19 þegar við vorum flest í meistaramótinu. Varstu í öðrum íþróttum? Já, ég var í fótbolta, var mikið í fótbolta, elsku að spila fótbolta. Æfði mikið meistaröldinni og svo fór ég reyndir eitt ár í Breiðablik, það ekki margir sem veit að það heldur. Nei, Gylfi Sig gerði það líka. Já, ég fór akkur þetta sama ári. Já. Hitti á þennan frábær árgang hann sem var hann. Það var Gylfi Sig, Jói Berg, Viktor Einar Illu og svona, hann reyndar núna í. Ég held að sé alveg sama í hvað íþrótt hann hefði valið sér að vera í. Hann var alveg góður í því. Axel varð Íslandsmeistari 2011, aðeins 21 árs gamall. Einn af hans helstu styrkleikum í golfinu er högglengd. Hvað er lengsta dræfið þitt? Á blaði? Já. Með sama hvernig vindinu er? Já. Það eru 400. 400 metrar? Já, það var stormur í, það var núna í ár. Já. Það var Keflavík, átjöndið, við vorum strákarna að spila. Það var alveg vitlust veður. Í eðlilegu? Já, ég meina, veist, eðlilegu, það geti ég alveg náðan og kannski 300 og eitthvað, sko. Þú ættir að nefna veikleika eitthvað sem þú ert að vinna í? Það er andliðu þáttunir, sko. Klálega, sko. Já. Það er alltaf, sko, einhvern veginn hefur alltaf verið að stríða mér aðeins sjálfstyrstið og svona. Ertu að vinna með íþróttasálfræðingum í þessum þætti? Nei, ég hef nú ekki verið að gera það núna upp á síkvæmti, sko. Þetta er búin að tala svo rosalega mikið við svona Gísla Sveinbergs. Hann er búin að hjálpa mér rosalega mikið, ég er búin að spila mikið með honum. Svo væri ég nú að spila með Gumma, veist, maður er alltaf að reyna að fræðast í kringum þá. Svo þetta er búin að vera í Bjögga, Bigga Leif, veist, þú ert að sjúga inn endalaust af upplýsingum. Sko. Já, ég var lýsa mig, þá var hann bara, að veist ég, svona, ég frekar mjög kátur, sko. Og hann er ofboðslegu keppnismaður. Axel nýtti sér golfhæfileikana og stundaði nám og æfiði golf við bestu aðstæður við Mississippi State háskólan í Bandaríkjunum. Já, það var það sko, það var ævintýri út fyrir sig sko. Ég veit að kynntist mjög góru fjölskyldan úti og er svona einn af mínu betri vinnum hann var úti. Hann er núna bara að spila núna fullt atvinnumannagolf og komst núna til þessi inn á, hvað heitir það, FedEx St. Jude PGA mótið. Hann komst þar inn, hann að þetta var þetta að upplifa þetta alveg nýjan golf heim. Það er ekkert fyrir alla, alveg klálega ekki sko. Hvers vegna ekki? Sko, þú ert þetta mikið frá foreldrum, vinnum, þú ert bara ert alveg að klippa allt í fjögur ár. Kemur heim í sumarfríið og veist, jólin og eitthvað svona. En ég meina, þú ert að byrja þetta nýtt líf úti. Markmið er alltaf verið að spila með þær bestu í Evrópu. Draumurinn er að vinna móti að Evróputúndin. Það er alltaf verið bara síðan ég var byrjaði að leika ólu bara. Hvað þarftu að gera til þess að það verið að veruleika? Ég hugsaði þetta alltaf þannig í skrefum, sko. Maður þurfti að spila heim á Íslandi, komast í landsliðið, komast í Evrópuliðið, komast í háskóla út, spila vel úti og var svo beint í Q-skúl. Ég er aðeins á ári leiðinu minni, skilur, sem ég er búin að sjá fyrir mig sem ég var bara tíjar á póli, sko. Axel virðist í góðu formu þessa dagana, en hann varð Íslandsmeistari í holukeppni í síðasta mánuði og stefnir á atvinnumennsku. Ég er að fara núna í annarskipti núna í úrtökumótið í Þýskalandi fyrir Evróputúrin. Hann er búin að eyða ótrúlega mörgum klukkutímum í þetta og fórna ótrúlega mörgum. Þetta er bara búið að vera nummer eitt, eiginlega síðan var áttara. Hvað gerir þið svona til að styðja við bakið á hann? Bara allt sem við getum. Ég er að vona að ég vera bara í toppnum í mínu formi, sko, í september. Okay. Og ef ég kemst alltaf leið, þá þetta bara er það atvinnum aður. Ef ekki, þá bara veit ég ekki, sko. Það bara skoða og spáa eitthvað eins. Svona 2-3 árum, þá var ég ekkert alveg kannski í mínu besta formi. Þá, hérna, þá var oft sem að henda oft í þessa spurningu. Hvað myndi ég gera ef ég var ekki golfari?
Og það var alltaf bara eina spurningamerki þar fyrir aftan, sko. Ég veit eiginlega ekki neitt hvað ég myndi gera án golfs. Ég heiti Stefanía Kristín, afreiskylfingur hjá golfklúbbi Akureyrar og uppáhaldshola mín er 18. hola á Jaðarsvelli. Ég hef valdið þessa holu vegna þess að mér finnst hún bara mjög falleg og útsýnin alltaf bara frábært hérna yfir. Hún sérði yfir allt. Svo er þetta bara ótrúlega góð hola sem svona seinasta hola í móti. Plús það að hún virðist verulega einföld, en hún er í rauninni mjög svona trikki að þú ert ekki að vanda þig þegar þú slærð inn á hana. Hvað er það sem að þú eins og pinnir staðsetur núna, þá ertu að... Hvert þetta með það? Bara inn á mitt grín. Já, það er bara mitt grín á þessari holi. Það getur jújú ef þú ert með mikla norðanátt. Já. Og hún er þarna upp á stallinum, sko, þá er ekkert mála að reyna við það því þá lendur í brekkunni og kannski fer hún upp og kannski kemur hún aðeins niður. En yfirleitt er það bara inn á mitt grínið. Svo er náttúrulega skemmtilegt, það er sólpallurinn er hérna alveg við. Já, það er náttúrulega alltaf gaman af áhorfendur. Ég fór á fyrsta golfnámskeiði mitt fór ég á þegar ég var 11 ára. Mamma og pabbi voru alltaf að reyna að draga mig í einhverja íþrótti svona að láta mig prófa á svoleiðis. Svo ákvað ég að skella til og bara drífa mig á golfnámskeið og bara golfið er náttúrulega óvandabindandi. Ég bara gat ekki hætt eftir það. Hvað er það sem við leikin sem sko, finnum við? Það er bara þegar þeir gengu vel. Að þá líður svo svakalega vel með það sem þeir gengu vel með af því þetta er svo erfiður leikur. Þetta er svo mikið hérna uppi og, hérna, og það að framkvæma sko, svona orða svo flott og erfið högg, bara þetta verðlunar alveg svakalega. Og það er eiginlega þess vegna sem ég helst í þessu. Þú fórst inn á grín og það er einmitt þetta eitt af þessum flott og erfið höggum sem ég ætla að reyna að framkvæma núna. Já, já. Við skulum bara sjá hvernig það gengur. Ég trúi alveg á þig. Já, takk kærlega. Ég þakka stuðninginn. Það var góð stefna allan. Já. Nei. Sittu. Full ákveðin. Úf. Það er skil. Ég horf þetta bara. Þú klárar þetta. Það var þetta til að jafna. Já. Allt ég. Eins og þú sagði, það er gott að hafa áhorfendur við það. Nákvæmlega. Það er hárrétt í þér, frábær hola. Takk fyrir þetta. Takk sem leys. Þú varst mætturinn eldsnum í morgun, sá ég, og byrjar að taka út öllin. Ég mitt. Ég er að koma inn í fyrsta sinn, þetta er glæsilegt. Það gerir það verkum að maður verður rauglega fljótlega að koma náttan til að spila hérna. Er það ekki? Já, ég heldur. Þetta er mjög fallegur völlur og þetta er falleg hola, en þetta er náttúrulega ekki hefðbundið, þú ert að hlaupa þetta. Já, mér finnst ég svona eins og ég sé hálfpartinn leitandi slátrunar, sko. Já. Hálfónýtt hné og allt hérna atvinnumenn í kringum hann hérna að taka challenge, en við sjáum til, við reynum að gera eitthvað besta.
Já. Það segja það, má ekki blóta. Já, bara allt í góðu lagi í þessu. Hérna, frábær fyrstu tvö höggin. Já. Og yfirslóst með þess að í öðru. Já, við vantaði sjöuna. Ég var með 6 og 8. Já. Svo klúraði eiginlega púttinu þarna. Það var grátlegt. Já, var þarna einhver, hérna... Varst þú ragur? Já, var aðeins, hérna, hvað heitir það? Vökun að græja á milli og ég var velt að vera einhvern tippi að púta og hvað taka safe og pröfingja því. Ég sá sko, strategið einn var að svona, fara þér einhver óslega á gríninu. Já. Það er að vera rólegur. Þannig misti oft bara þarna í þessu púti. Já, misti oft í þessu púti. Og gefa mig séns á börnina. En, sko, vindum okkur í þetta. Tímiðin var 2:54:54. Ok. 5 högg, fórst á pari. Þannig að speedscore stíði þetta er 7:54:54. Sem er bara nokkuð gott, það ekki topsæti er eitt svo liðs. Nei. En, engu síður, mjög vel gert. Hvernig var tilfinningin? Þú berð þetta saman við að nikkan yfir Bartes? Já, sko, þegar ég stilti mér við annað ekki, það er eins og að segja, það, sko, það vildi ég sveifla einu sinni bara til að átta maður hvort að sko, hár púls myndi setja sveiflun alveg í klessu. En það var ekki og þá var einhvern veginn að klára höggja á hennan að fyrir að hugsa mikið. Akkurat. En þetta er bara gaman en ég held ég leggit ekkert fyrir mig. Nei, það er, ég byrð heldur ekki það. Gaman að fá þig í þáttinn. Takk fyrir það sem veist. Þótt Ríki hefur staðið sér vel, nægir það honum ekki til að tilla sér á toppinn. Valdís heldur því í toppsætinu, Sigur Þór er í öðru, Ríki nær svo þriðasæti, Gísli Sveinbergs í fjórða og Arna Kjótt í fymta. Í næsta þætti sjáum við svo hvort Ragnhildur Kristinsdóttir nái toppsætinu af Valdísi. Lengdastjórnun, það er dálítið mikilvægt. Já, það er þannig að það er meira innbyggt í okkur að senda boltinn í rétta átt, heldur en rétta vegalengd og við þurfum að hafa meira fyrir lengdarstjórnun, heldur en stefnustjórnun. Þannig að þegar fólki gengur illa að púta, að þá er það yfirleitt af því það kemur boltanum ekki nógu nálægt í aðpútinu. Og ég er búin að stinga niður 10 hérna, í 3 metra, 6 metra, 9 metra og 12 metra færi, þannig að það eru 3 metrar á milli. Og ég byrja næst hólinni og holan er að sjálfsögðu takmarkið. Já. En aðalatrið er samt lengdarstjórnum. Þannig að þó ég hitt ekki holuna, þá á ég að vera ánægð ef að boltinn minn er í góðri lengd. Og svo er ég með 5 bolta og ég get tekið 2 útgáfur af þessar æfingu. Önnur útgáfun er sú að taka 5 bolta á hverjum stað og láta þar við sitja. Já. En uppáhaldi hjá mér er að taka 5 bolta ef ég er sátt, þá færi ég mig, annars tek ég 5 bolta aftur. Við erum aðeins upp í móti núna, það getur verið ágætt fyrir okkur að æfa okkur í örlítið upp í móti Halla. Akkurat. Af því það hjálpar okkur að vera ákveðnari. Já. Svo þegar ég búin að klára boltana mína 5, ef ég sátt, þá fer ég á næstu stöð, púta þaðan. Ef ég ekki sátt, þá geti ég sannlega tekið annan umgang, þangað til ég færi mig. Akkurat. Og þegar ég að kenna fólki sem er alveg að byrja og læta púta pínulítið, svo tekur þessa æfingu, það er alveg gífurlegu munur á hérna, lengdarstjórnun. Bara við það rúlega einu sinni í gegnum þessa æfingu. Í lagi upp í móti, helst að sléttum, ekki niður í móti. Já, svona, allt í lagi að æfa sig að gera það, en ég myndi frekar mæla með því að velja svona hlutlausan stað þar sem utan að komandi áhrif eru ekki mikið að spila inn í. Ég er staddur út á Korpuvelli með Sigurði Péturssyni margföldum Íslandsmeistara. Við ætlum að gera smá tilraun. En það ekki, þú ert með kylfu og kannski ekki kylfu eins og við þekkjum í dag. Nei, þetta, ég hef lengi svolítið haft áhuga á því að fá að vita muninn á högglengd þessar bestu kylfunga í dag og högglengd, frá því að ég var upp á mitt besta, það er 3 ár síðan. Já, ok. 3-4. 30, 85 í mitt besta ár. Þá vorum við að nota svona golfkylfu. Persimmon heitir þetta, þar sem þetta er Ben Hogan golfkylfa úr Persimmon 3, skorinn
þetta þótti alveg svakalega flott á þeim tíma. Það var bylting. Þegar þetta kom, þetta var bylting sko. Þessi haus er skorinn út úr heilu tré. Áður fyrir var þetta límt, flögu límdar saman og pressaðar og skorið þannig til. En þetta er alveg heilt tré og massíft og þótti alveg rosalega flott. Nýtir sko driver hérna og berið það kannski bara saman. Þá sjáum þið bara muninn, hann er rosalegur. Þetta er eins og 5-3 í dag, jafnvel. Já, já, já. Þetta bara þótti, þetta var alveg þvílíkt flott há, sko. Hugmyndin er þess að við ætlum að fá Andra Þór til þess að slá með annars vegar þessum driver hér. Þessum driver. Og gömlum bolta. Gömlum bolta. Þetta er bolti sem við notum. Þessi var mjög vinsæll. Tætlest Ballata. Já. Það gaf okkur alveg svakalega mikið spinn. En ef það er þannig að maður ekki hitt hann almennilega, þá bara rifnar bara brostan hringinn. Já. Við vorum kannski að fara með 4-5 svona og þóttum sleppa vel á 18 hólur hring. Þannig að hann var bara ónýtur í leið. Þannig að þið þetta alltaf skiptum bolta bara reglulega. Já. Og þetta er enska stærðin, 1.62. Já. Já, hann bara í 1.62. Ameríska stærðin, 1.68. Mér minnir að það verið 1988 sem að... Og við sjáum, ef við byrjum að sama við þennan hérna, þá sjáum við að það er stærðarmunur á þeim. Já. Þetta er gamli og þetta er boltinn sem þeir eru að slá með í dag að prófa fyrir. 88 var litli boltinn, enski boltinn bannaður og heimurinn sameinaðist að spila með 1.68. Það sem við ætlum að gera er að fá Andra til þess að slá, eins og ég sagði á hann, með gamla boltanum og gömlu kylfunni, með sínum driver og sínum bolta og svo svissa. Svo svissa, já. Slá gamla boltan með nýja og nýja með gamla. Já, þá ættum við að fá alveg bara muninn á þessum græjum frá því að ég var besta og Andri upp á sitt besta núna. Hann er náttúrulega búinn að standa sig frábærlega í sumar. Búinn að standa sig frábærlega í sumar. Þessi var rosaleg. Frábær bók. Glæsileg tók. Þennan hýtti ég. Þennan smell hýttir þig. Nú var hann sem sagt að slá með sínum driver og mínum bolta. Og þínum bolta. Tætlest Ballata. Gamla bolta. Tætlest fjór. Splunkunýr en eldgamall. Já, Andri minn, gangi ég vel. Takk fyrir það. Já, flottur. Smellið. Og hérðu, nú erum við að labba boltanum sem var slegin með driverum þínum, Andri. Og þessi Ballata bolti, eða ekki? Jú. Og hvað er þetta langt, drengir? 264 fæ ég. Já, það bara fullbossa. Andra driver og Andra bolti. Andra driver, Andra bolti. Einhver staðar 275, cirka. Sláið á þetta. 280. 280 metrar. 280. Og þá hérna sjónamun lengri er þá... Minn driver og þinn bolti. Já, það er þannig. Já. Það er spurning hvort þið skýti. Herra, það er komið niðurstaða í þetta mál. Þú slóst lengst með gamla drævernum og nýja boltanum. Það er nýrflum taka til þetta, hann fekk aldrei gott skopp eða lendi. Næst lengst með... Það er Andra dræver og Andra bolti, 280 metrar, 4 metrum styttra. Svo er það Andra dræver og Tætlest Ballata boltinn. Hann fór styst. Nei, 264. Styst fór minn driver og Tætlest Ballata, 287. Þetta var mjög áhugaverð tilraun, piltar. Mjög áhugaverð tilraun. Ég held að framleiðendur séu konu í smá vandræði núna, því það er ekkit svo vakalega mikill munur á sig. Nei, þetta yfirstærð af driverum og þetta virðist ekkit alltaf. Andri, ertu til að viltu kaupa driver núna? Ég er að fælja að nota hann í landsmóti bara. Í næsta þætti leikum við uppáhalds holu hins litríka Sigga Hlöf, spjöllum við Alexander Aron Gylfason sem tekur þátt í skemmtilegum raunveruleika þætti á bandarísku NBC golfstöðinni og kynnumst Ólöfu Þórunni Kristinsdóttur atvinnukylfingi.